Mone abalindilongo. Dafuno kukugawane mau ena uchukeran Bible makamaka mau achoonadi ndichi embekezo. Ambuye Yesu anati chuonadi chiza kumasulani. Kumasula kuchani. Kuti timvetse zomwe Yesu amatanta usa tienera kuzindikira kuti linalibodza lomwe linabweretsa anthu onse ku ukapolo ndi mantha. Ukapolo wa uchimo ndi kuopa kufa ndi hade. Zinachitika pamene Satana anakana mawu a Mulungu ndi Adamu kholo lathu loyamba sanamvere zomwe Mulungu ananena. Chifukwa chake monga uchimo unalowa mdziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Kuyambira pamenepo anthu akhala akulimbana ndi mavuto ogwidwa ukapolo, omwe kumapeto kwake amangidwa ku nyanja ya moto. Izi si zomwe Mulungu amafuna kwa ife. Baibulo limatiuza kuti Mulungu amatikonda ife kutero kuti anatumiza mwana wake mubadwa yekha kuti akhale mpulumutsi wathu. Ndithu Yesu sanabwere kuti azangokhala mphunzitsi wathu kapena kuti akhale chitsanzo chathu, koma kuti akhale mpulumutsi wathu. Yesu anatesa ukapolo wa uchimo ndi mantha a imfa kudzera pomvera Atate wake Mulungu, pomwe adatifera chifukwa cha machimo athu ndi kuukanso mwamphamvu. Lero Mulungu amalankhula moyo ndi mtendere, chiyembekezo kudzera mwa Yesu Khristu. Adayitanira akapolo uchimwa, idzani kuno kwa ine nonsinu akulema ndi kuthodwa, ndipo ine ndidzakupulumutsani inu. Ndipo kwa iwo amene ali ndi mantha woopsa akuti, nadza ine kuti akhale ndi moyo ndi kukhala nawo uchuluka. Ndipo ine ndizipasa nkhosa zanga moyo wosatha, ndipo sidzawonongeka ku nthawi yonse, ndipo palibe munthu adzazikwatula m'dzanja langa. Atate wanga amene anandipasa izo ali wamkulu ndi onse, ndipo palibe wina ngati kuzikwatula m'dzanja la Atate. Baibulo limafotokoza momveka bwino mphoto yathu ya uchimo ndi imfa yamuyaya, koma mphatso yaulere ya Mulungu ndi umoyo wosatha mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Mphatso ndi yaulere, koma si yosika mtengo ayi. Ambuye Yesu adalipira pa mtengo wokwera kwambiri, adalolera kuti Mulungu amweruze m'malo mwathu ndi kukhetsa magazi ake enieni a mtengo wapatali, kufa ngati nsembe yopanda tchimo m'malo mwa inu ndi ine. Amakuyitanani kuti mumukhulupirire Iye. Anati, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo. Palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Inde, Iye ndiye njira. Iye ndiye choonadi. Iye ndiye moyo. Ndipo ngati Iye adzakuyesani inu aufulu, mudzakhala mfulu ndithu. Kumasulidwa ku ukapolo wa uchimo, umasuka ku mantha a imfa. Zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni.